Boro derajak, boro kwchajak, boro kwchai tongkha nokni dophano agogina bagwi. Moni bagwi joto dophani okra rokno twiwi achuk di hwnwi ano sajak bo. Aboni bagwino chini je LT Darlong ji no tei ani director no ang saka je chini joto je somaj no belong khai tongnai rok, somaj dopha no je nai tongnai rok, borok no twi chwng achukna achukthai dorkar. Karon sorkar tei somajni borok bai jodi ek songe samung tangya hwnkhe dophano kuno dino agoi twlangwi maya. Abaino chini borok rok tabukbo onek jaga twini problem nukjago, lamani problem nukjago. Chini borok rok tabukbo sikha dikha tabukbo agok maya wng tongo. Aboni bagwino norokno twi jara somajot je jara lead khai tongnai rok, borok agugwi borok kwchai tongkha. Twma khaina nangnai? Mo twi salaina bagwi norokno tini ringmani. Karon achugwi salaya khai, sukurbwi salaya hwnkhe, kuno dino chini dophano chwng agugwi maya. Bukhuk bai salainai chwng kotor kotor kok, kintu borok agugwi tongkha. Chini dophano borok twma khainai nang, norokni suggestion mana nango. Norokni suggestion mankha se, norokni je suggestion mankha se kam khai tongo. Chini borok rokno agugwi twlangmano. Chwng chini borok rokni bagwi chwng tei uansukha je chini borok je dophani sikha dikha unnoti kwrwi, o dopha kuno dino agugwi maya. Dophano agogrina hwnkhe ekmatro sikha. Aboni bagwino chwng sikhani upore chwng jurma rilainai. Sikhani upore je dophano sikha o digo agugwi twlangmano, o dopha agugwi thangnai. Aboni bagwino kisu dinni bisingono chwng 35 bosoro thaising Sukla babu sai thangkha. Charta school singo jotoi Ekolobyo school. Chini sorkar phaimani pore chwng tei 17 ta school kwtal chwng tubkha. Ekolobyo school. Kaisa school o, Ekolobyo school o 480 jon cherai khwnai pori rimano bwrwi chwla. 240, 240. Tongnani chanani joto free. Chwng tei ek dui masni bisingono soita school already chalu khaijak. Ekolobyo school. Tei soita school kwtal chalu khaina thang tongo. Tei soita school ek dui masni bisingo chwng chalu khai rinai. Already construction choli tongo. Construction cholina swkang chwng o soita school no chalu khai rinai. Khowai o, Khowai district o duita. Tarpore yango tongo Jompuijala, Gabordi o, Khowai o Ampro kaisa, tei Mongia kami kaisa. Yango tongo Korbuk, Gondasora, muti hai soita jagao chwng chalu khaina thang tongo. Chini bororok nukukha. Tabuk bo kami amchaio bisingo school tongo. Kintu master thaya, satro thaya, porasona hamya. Chwng mo bo uansukha, mwtwi hai school chwng ADC bai kok saui, je je mwtwi hai school tongmani, mwtwi no joto ek jaga khaiwi, jemon o je Bormurani hai jaga o, hatai kotor no nukha je ashram school khulogwi, ek jaga toniwi, 1 ni simi 5 jora khaiwi, mwtwi hai school, chwng mwtwi hai bo school khuloknai. Karon ek jaga toniwi jodin porasona khaima kha school o, chini cherai rok khwnai rok quality education mane quality cherai rok wngo. Aboni bagwi norokni sohojogita nango. Tei norok jodi no sohojogita khaiya hwnkhe, chwng chini dophani bagwi, chini borokni bagwi chwng kuno dino kok bai simi se sanai, chwng kam khai manglak. Abono norokni jotonino nongni chubachu nango. Tei chwng naio chini bororokni bagwi kuno o jaga norok joto nukho na ang kisu din swkang ADC headquarter thangwi chini ADC ni CM no twiwi chini department ni director no twiwi chini ADC ni CEO no twiwi pura ADC no bo twma khaina nangnai, ADC tamo tamo khaitai tong, ADC mane tini sai koi bosor wngkha, chini bororok ADC ni bororok tabuk agoi wngmaya. Aboni bagwi no ADC ni CEO no bo ang sob somoi no kwcharo, chini ADC ni CM saheb, EM rok bai jotono ang kok salaio je ADC ni tam khaina nangnai, ADC ni je ana tongnai jotono chini dophani borok tongo. Bongni borokni jaga thangkhai lama kaham kaham, twi kaham, jotono kaham. Aboni bagwino chwngbo naio chini bororok bai chwng khainani bagwi. Aboni bagwino norokni sohojogita nango, nokni chubachu nango. Ang asa khaio agami dino nong chubachu manan hwnwi tei chini Tripura no, chini haste no, jotoni sai Bharat borso ni jotono haste jotoni kuchuk khai tisai manan hwnwi chini jonopriyo mukhyamantri ni netritwo o je chwngno chubachu ri tongo chini dophani bagwi, chini borokni bagwi norok jotono sai mano. Je chini kwmajak manwi bumung, nala, hapung, hatai, parani bumung twlwk twlwk khe chwng sosai ma tisanaimo. Je kwmaijak, kwmai thangjak manwi chini siri sitini je tongmani bumung, hapung, hatai, twima, twisani bumung chwng teisa twlwk twlwk khai tisai ma tongnai. Chini sorkar chwng naio, chini dophano chwng mwthang narwknani, chini dophani je kwmaijak manwino chwng teisa twlwk twlwk khai tisai tongnani. Norok jotono sai mano je chini sorkar phaimani pore chini Boromurano hatai kotor khaikha, Dumasarano hoko twisa khaikha, Gondasarano gonda twisa khaikha, teibo muti hai kwmajak manwino norok bai committee khaiwi, joto dophani borokno twi committee khaiwi, chwng chini kwmajak manwino chwng teisa tisai tongnani, twlwk twlwk khe tisai ma tongnai. Mwswk kok sawino, oro ani kok paikha, jotono khulumkha, jotono hambai.